Observen en la base del Moncayo la sombra alargada y oscura que levanta el vuelo, que es un bandadón de tordos gigante. Miren cómo avanza hacia la izquierda. Queridos amigos de la fauna ibérica, nos encontramos en un suave mirar milenario en el corazón del sistema ibérico. La sabina albar, uno de mis árboles preferidos, aquí tiene en este espacio un enclave único. No sé muy bien el porqué. Esta zona de fondo de valle se ha mantenido virgen ante el paso implacable de la agricultura. Sabinas de 15 metros de alto y diámetros hasta de 1 metro vegetan en este hábitat. Para una persona de la sociedad normal, que no conoce, que no tiene conciencia ambiental, no es consciente que la mayoría de campos de cultivo, las zonas de fondo de los valles, antes eran auténticos vergeles donde vegetaban árboles que ahora es muy difícil poder contemplar. La agricultura, el desarrollo industrial, ha hecho que el hombre, todas las zonas con mejores condiciones, mejores suelos, hayan sido transformadas totalmente a suelos agrícolas. Estas sabinas son difíciles de ver fuera de este reducto, que es una reserva natural, en el corazón de la península ibérica. En este vídeo quiero hablar sobre el invierno. En este vídeo llamado La Gran Nevada vamos a poder ver aves, congregaciones multitudinarias de aves que en invierno se asocian, se juntan para protegerse de los depredadores, para descansar en familia, para darse calor. No se sabe el por qué. El invierno, sin duda en mí, despierta mucha pasión, creatividad, intuición. Ya es difícil encontrar heladas, nevadas, como esta secuencia que hemos tenido en el mes de enero. Quizás el cambio climático provenga de un cambio en el sistema solar. Quizás el hombre lo esté provocando. No lo sé, ni me importa. Lo que sí que puedo observar es que la fauna, los bosques, siguen sus ciclos. Siguen buscándose la vida. En este tronco, al llegar, he podido observar como una garduña, un mustélido
muy tenaz, arborícola incluso, ha subido hasta este punto, donde seguramente ha oteado, ha buscado los rastros, los efluvios de algún animal, de algún ave, para depredarla y poder pasar la noche en estas frías jornadas invernales. Doy paso al vídeo para que disfruten de estas tomas tan singulares, tan familiares, debían de ser para nosotros antiguos habitantes de la península ibérica. Gracias por todo. Nieve, me dan la vida.